ciao ensemen! Oz me legra zont fitg da das-checker esser co. E te, scu ast? Gi üna bella fin d'emda fin nossa. Ni a toinza chi facia sche propa vilo. Forsa in fardagliun, ina cumarata ni in genitor cha do do sen la nerva. E tot tenor ins è allora uschè surdumandò cun tot quels sentimaints, perche chi chi e là sa laschan ir insomma be ple controllar. Sentiments ein pigns habitonts che viven en nus. Els vegnan avant sco ei para plai ad els. Tut ella veta procura per sentiments. Sche ti leges in codisch, miras in film, sentupadas che fan plascher, mo è soccas cun ina rosna. Ei dat bials sentiments, sco per exempel plascher, luschezia ni sesentir protegius. Mal, tema e greta s'audan tals sentiments ch'ins less più bugen buc. Sentiments san ins buc cumprar ni encurir. Els ein semplamein. A tgi che ha negins sentiments, ei ualti segir buc reals. Sentiments san esser cumplicai. Mintgaton san ins sesentir bein e tuttina mal el medem mument. Intgins zoppan lur sentiments perquei ch'els han tema e vulan buc mussar tgei ch'els sentan. En nus hai er sentiments che lessan rumper ora. Per exempel esser vietis ni agressivs. Mintgaton rumpan quels ora e lu sei da controllar els, per ch'els fetschien buc tgei ch'els lessan cun ins. Tier entginas persunas san ins perfin leger direct ord la fatscha els sentiments. E pi segir che nus sesentin enturn ina persuna, a meglier che nus savein mussar nos sentiments. Paia esser sco nus sesentin propi. E chi è là in sta schizonza pientivamaing mussar en'antira massa emoziuns. Na vot uschè simpel, scu chi la scola da Sameden ho cattor durant sia emda da project. Ils uffants han numnadamaing producia in video, nua ch'els han laschà liber ina massa emoziuns. Quid era tuot qualchosa nouv ed eir speciel, ma id era insè ancha bel da musser üna vota las emoziuns. El cumenzamaint fich grev, ma zieva bel, perche cha que's pudaiva einfach musser scu cha que's as senta aint in quist mumaint. Also ein riv da musser uschè bain emoziuns. D'eir ün po curius da ster uschè avant la camera e pruver d'esser trist uschè. Ich bin Dario, ich bin 11 Jahre alt und ich fühle mich jetzt gerade sehr gut. Und ich fühle mich ganz nervös. Ich bin sehr gespannt, was heute alles passiert. Ils affons e giuvenils ein seschai en sin in viadi emoziunal. Tot ils sentiments ein denton buc stai sempels da mussar avon la camera. Also rier che rivevi senza problems, ma esser trist che es ün po pü difficil e stuvev penser a qualchosa trist. Ma also in quel ev nu veva qualchosa trist, d'eira cuntaint, lura d'eira halt difficil. Da bargir ni far fatschas legras publicamein, gliez drova curascha. Da suenter veser sesez el video ei denton aunc pli special. Bel, ma eir ün po komisch. Eir la vusch es adüna ün po curiusa. E pels oters era crei che ün po scu normal. Per me d'eira eir normal da vezair otras persunas. Che d'eira komisch da vezair a me svess, ma el es dvanto, quel video es dvanto u bel. Las scolaras ed ils scolars da Semeden han denton era empriu ina massa entras quei project. Ich habe gelernt, dass es eben schwierig ist, für andere manchmal Emotionen zu zeigen und dass es für manche auch einfach ist, so Emotionen zu zeigen und dass wir eigentlich alle unterschiedlich sind. Cur cha's stu uschè musser emoziuns as muossa. Deba do es bger pü interessant la vita cun emoziuns pü hai. Es inclegia dapü scu chi nu mem sto, sainza es difficil da incler. E pil scolast Patrick Barros, che ha filmau e tigliau il video, seigi quei stau ina biala experientscha. Ed imprains propi in quista eivna cha nun es propi d'ün uschè simpel da's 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 lascher ir, da musser emoziuns. E da l'otra vart eir imprains cha que es bel da far reacziuns, reacziuns da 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 d'umans. Quellas reacziuns sun uschè differentas ed uschè autenticas, impustüt cun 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 manger qualchosa chi nun es bun u da baiver qualchosa chi nun es güsta flot per mincha uman. Là d'eiran las reacziuns uschè otras ed ed ella simplamaing imprains cha nus umans essan simplamaing oters, complettamaing oters. Mo è schi ei buc adina sempel da mussar ils sentiments, ils giuvenils han ina finamira. Che totas e tots che miran lur video survegnan curascha da mussar e statter lur emoziuns. Und ich finde, es ist wichtig, dass jeder, also nicht basierend auf Geschlecht, jeder hat Emotionen. Und man sollte ja dazu stehen, wenn ein Mann jetzt traurig ist, dann sollte man nicht sagen, er soll jetzt ja, stark tun und mutig. Ich finde, jeder sollte wirklich zu seinen Emotionen stehen. Wenn er traurig ist, dann soll er anfangen zu brüllen oder heulen oder wirklich auch für Hilfe fragen. Wow, super! Vai che tot zun ferm scu chi vez musso, ma er bei to sur da vossas emoziuns ed experientschas. L'entir video dalla scola da Sameden catez sin rtr.ch. Da sentir bain, protegia, bain nia e da chesa. Tots sentimaints ch'ins savess collier cun in quartier. Là, no ch'ins è creschia se. Quartiers en pitschnas parts da marchés ni vischnancas, là stattan tot tenor grondezza tschents ni mellas persunas. Ein manc normal, manc. Ed il pi grond al Grischun è co a Coira il quartier di Ragn. Ciao ensemen, io sun il Julian. Ed jau il Damian. E nus stein el quartier del Rhein. Els sun dimena duos dals passa 18.000 abitants del quartier del Rhein. Quel quartier es dvantò uschè grand ch'els ho intent fat landerora trais quartiers: Quartier del Rhein ün, duos e trais. Il cool ei che nus stein grad sper la plazza da scola. Uossa essans aint il quartier del Rhein duos. Già be in quel do que duos scolas primaras cun scoletta, cun 500 scolaras e scolars. Cler cha la plazza da scola es sco ün cool lö d'inscunter. Oz esa però uschè chod cha tuots peran d'esser scappos aint il bagn. Nus mein il proxim cool liug, aber là druvain buina balla. Cun quei cha uschè bgera glieud abita int il quartier dal Rain, ho que eir üna pruna sgrattacels e blocs. Ma per Damian e Julian es il quartier bger dapü cu quello. Ma chi so, inua ch'els ans portan uossa vi? Quei ei nies iert. Cheu bugnein nus, plantein nus e magliein. Ier vai jeu cun la tatta emplantau las artischoccas. Ed il pli bugen del migliar vai jeu las ius San Gion. Ils Schrebertins per tudas-ch Schrebergärtli sun eir tipics per il quartier del Rain. E chi chi ho ün ho granda furtüna. Ad es nempe mega difficil da clapper ün da quels, pui cha u bgers vulessan ün, ma a ho be pochs. Ma co esa hoz dürant il di incredibel chod. Normalmein essen nus buc cheu da quella calira. Ed uss meins el aunc in tic pli frestg. Ma lura, be inavant. Derova las plantas per me sa pü la saira. Uschlö fes quai quistas chalurs be dan ad ellas. E plemet inclegi perche ch'em trottinets. In ün grand quartier sun nempe las distanzas pü grandas. Er sch'em dumand plemet propcha che cha's po fer ora co. Schmanein fitg bein crappa el Rhein. Ha, cler, ent il quartier del Rhein ir al Rhein. Quei fa absolut segn. Ma lura, stais gugent in quist quartier? Sì, fitg. E che es quei chi fa per vus cool qua? Chi sa fri dapertut ja emprim eis in tic dalla citad, lu suenter eis in pü verd, lu eis il Gravilerein. E per te, Damian? Ia mina ia mega mega bler verstecs. Leu, e quei è cool. Lu sai cun nus figiain versteckis, lu sai zuppar migin anfla mai. Da pledi quartier di Ragn cattas te sen rtr.ch. A te giaveschos anche una bella fin d'emda e pover te gir. Ciao ciao!